Koj hais tias koj yog mab, ua cas koj ho hais lus Hmoob? Koj hais tias koj yog Hmoob, ua cas koj hais tias koj yog mab? Hnub no kuv yuav los qhia rau peb sawv daws hais tias kuv yog leej twg no na. Kuv lub npe hu ua Mark, tsis yog mab, kuv hais lus Hmoob. Kuv yog Hmoob, kuv tsis yog mab, kuv lub npe hu ua Mark. Kuv lub npe phooj ywg hu ua Mark no mas yog thaum peb tseem kawm ntawv ces nws nyuaj rau xib fwb thiab nyuaj rau phooj ywg hu, ces peb yuav tsum tau muaj npe Meskas lossis npe Fab Lab. Ces kuv thiaj muab kuv lub npe hu tias Mark no mas sawv daws thiaj li hu yooj yim. Kuv lub npe Hmoob hu Yim Leej xeem Xyooj. Tam sim no kuv muaj hnub nyoog 26 xyoo lawm. Kuv nyob Thaib teb, nyob hauv lub xeev Tam ko. Muaj coob leej xav hais tias kuv yog Hmoob Meskas lossis kuv yog Hmoob Nplog. Tseeb tiag lawm kuv nyob rau Thaib teb, lub xeev Tam. Kuv tseem tsis tau muaj poj niam tiam sis kuv hauj lwm pab txhawb zej zog, txhawb kom zej zog zoo. Yog li no, kuv txawj ntawv Hmoob, ntawv Thaib thiab ntawv Meskas xwb, peb yam lus. Kuv tsis txawj lus Nyab Laj, kuv tsis txawj lus Nplog lossis tsis txawj lus Suav na. Hais rau peb sawv daws paub, kuv kuj kawm tiav qeb siab xws li peb cov tub kawm Hmoob thiab. Kuv kawm tiav rau fab hais lus Meskas lossis lus Fab Lab, thiab txhab rau fab kev ntseeg. Kuv kawm tiav rau lub tsev kawm ntawv Mab Hav Vib Thia Lais Na Na Tshaj Asia Pacific lossis Asia Pacific International University. Hais txog kev ntseeg los, kev ntseeg mas peb quab yuam leej twg los ntseeg tsis tau, vim kev quab yuam mas yog kev tsis ncaj ncees, tiam sis txoj kev zoo mas peb sawv daws xaiv ua tau thiab cheem tsum tau ua nws. Qhov kuv los hais lus txhawb Hmoob no mas kuv kuj yog ib tug tub Hmoob thiab ne yom. Ces yus kawm ntawv tiav lawm no ces kuv kuj xav hais tias muab yus txoj kev kawm lossis txoj kev txawj, txoj kev paub no coj los nthuav los txhawb rau peb Hmoob. Kuv kuj xav hais tias yog yus ua tau qee yam rau Hmoob no los yus kuj yuav los txhawb Hmoob thiab, Hmoob thiaj li vam meej. Cov tub kawm mus kawm lawm yuav tsum tau los txhim kho rau Hmoob, qhov no yog ib qho zoo na. Lub ntsiab tseeb lawm no mas yog kuv na lossis peb cov tub ntxhais hluas Hmoob txheej tam sim no peb hais lus Hmoob tau tsis tshua zoo lawm na yom, ces kuv kuj yog ib tug kuv xav los kawm hais lus Hmoob thiab, tiam sis mas muab kuv cov kev txawj lossis kev kawm no coj los nthuav qhia rau peb Hmoob xwb no. Thiab kuv xav ua ib tug qauv zoo rau peb cov tub ntxhais hluas Hmoob. Txhob nkag siab yuam kev os, peb ua neeg nyob mas yeej tsis muaj leej twg zoo txaus, tiam sis peb yuav tsum tau cheem tsum tau saib ib tug qauv zoo thiab, mas peb thiaj li taug thiab peb thiaj li mus tau tsis yuam kev li ntawd os. Kuv kuj tsis txawj tsis ntse thiab, tiam sis mas kuv muaj lub siab xav kawm thiab muaj lub siab uas xav zoo rau lwm tus es xav faib thiab xav qhia kev zoo rau lwm tus xwb. Qhov kuv ntshaw pom ntawm peb Hmoob yog, peb tsis txhob mus hais qhov twg deb li yom, kuv ntshaw pom ces kuv xav ntshaw pom kom txhua tsev neeg sib hlub xwb. Hais txog hloov ntiaj teb los, kuv xav tias yog yus yuav hloov lub ntiaj teb no mas yus yuav tsum hloov yus tus kheej ua ntej tso. Ho yog yus yuav hloov lub zej zog mas yus yuav tsum hloov yus tsev neeg ua ntej tso. Lossis peb yuav hloov ib leej tus twg mas yog ib qhov nyuaj, hloov yus tus kheej na yooj yim dua. Kuv ntseeg hais tias txoj kev zoo me me nws yuav loj hlob tau, nws yog pib los ntawm kuv thiab koj tus kheej. Yog hais tias txoj kev zoo me me nws pib los ntawm kuv thiab koj tus kheej, ces txhob cia txoj kev phem loj loj dhau los ntawm koj thiab kuv tus kheej. Sawv daws nyob zoo, kuv yog Mark, hais lus Hmoob, sib ntsib dua.